Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foóila sátor mazé age Allar cúkuriya, baade tamam zedún añárar Ruáingga báiyain, maa bóinain, decór bútore ar baár decót asé, tarár cúkuriya. Fúañti zedún añárar, añár ei Ruáingga abas zubanoré buzé de báiyain asé, taráro cúkuriya. Tó aziya 25 tarík Agost 2024. Din ibár mazé aññí eggúa video message, video banaiyí de message añárar, añár zuban bosé de zedún báiyain asó tarár hañsé ei message aññí onorár hañsé dir. Zehétu añára hodún muhájirin boni giyói, hodún genocide survivor boni giyói. Uggúa genocide survivor goijjé uggúa insán hísabe, uggúa Arkanor zobinor mazé Ruáinggar mattú foida óiye de uggúa Ruáingga hísabe, aziya aññí kissú onoráre, aññí Zaforor torfóttun kissú onoráre, kissú añár feeling loiyóre, añár báfani loiyóre, añár mentality loiyóre, mindset loiyóre kissú onorár háñte kissú hotá sharing goittó mone hoór. Acá gorí onorá añár video wá céc forzonto fúniba, oddó di fúnile kissú lon no faibá. Guñça video zodi fúnile ar fúnibar sáte sáte onorá zedún añárar Ruáingga asé tarár hañsé sharing goríba. Zehétu tará yó añár hotágan, hoóidde hotágan zodi tará, zodi tarár nozorot foóñiccé de tákile, tarár sukór sámne foóñiccé de tákile, añár hotár mazé zodi honókkan golti ói de ói tákile, tará óite fare añáre sóiyi gorí dibou. Yíanolla bóli hár uggúa Ruáinggar sámne añár e video message onorá Ruáinggar báiyainor hañsé sharing goríba bóli acá gorá zar. Tó foóila sátor mazé añára cúru gorí, aññí cúru gorír onorár hañsé añár main ki target loiyóre aññí hotá hoiyúm de yían onorá fúniba bóli acá gorír. Foóila sátor mazé only añáráre 2017 mazé genocide goijjé de yían mone no goijjó. Yár age yó añáráre boóut dóilla kanun loiyóre, boóut dóilla nam diyóre añáráre operation, añárar uore operation goijjé de asé, añáráre zulúm gorí aiccé de asé. Bormar zalem military ókkole, zalem government ókkol accíl híine, ar ér bútore zará Ruáinggare dei no fare de oinno oinno tyrants ókkol asé, tará yó miliyóre. Tó 1940 mazé yó añáráre zulúm goijjé, 1942 mazé yó añáráre massacre goijjé de ér bútore. 1942 óite cúru gorí 1962 forzonto añáráre massacre gorí aiccíl. 1962 óite cúru gorí 2012 forzonto añáráre slow burning genocide goijjé. 2012 óite cúru gorí aijja forzonto añáráre dinottú dine double gorí genocide gorí aiyér de, ér bútore onorá dekó, onorá hoi faro. Tó yíanolla bóli aziya 25 tarík Ogostor din ibár uore 2024 tarík ibá loiyóre aññí kissú añárar báiyainnoré genocide or remember hoódde din ibár mazé kissú onoráre kissú añár torfóttu awareness ókkol, witness ókkol kissú onorár loi sharing goittó mone hoór. Acá gorí onorá beggúne buzí faribá bóli acá gorá zar. Aññí óilam de báiyain onorá beci home beggúne sinó de ér bútore, zano de ér bútore, aññí uggúa meherumor zimmadar. Meherum hoódde ibá uggúa Ruáinggar right olla fight goré de uggúa opposition Malaysiar mazé. Toi decór bútore yó incállah age aiyér mazé Tonta Lunge opposition tawai usong gorí di éilla briefing goijjé de Bormar democracy lla éçe pawang goijjón de éilla uggúa báiyain. Añárar ustad ehón forzonto asé, hoiyate basi asé decór bútore. Añára zibá Meyi Tonta Lunge opposition hoiyé de opposition accíl íbar torfóttu. Te éilla ham ókkol decót táite goijjí, aijja eçé buli no. Toi yá forzonto incállah aijja forzonto así. Zeddúr nizottú, nizor platform loiyóre, nizor ahol loiyóre, nizor buddí loiyóre, zeddúr koumor raitolla, koumor cántilla, koumore genocide ottú basaibálla, basi faribálla zeddúr kucíc gorá forer, eilla diplomatic óti cúru gorí, international level óti cúru gorí, ze ze decót así añára e decór government lóti cúru gorí, e decór NGO ókkol lóti cúru gorí, public lóti cúru gorí, zaré zilla gorí buzá forer illa gorí buzáiri, añára Rohingyar mamilare illa face to face sharing gorí de asé, media loiyóre sharing gorí de asé, media platform loiyóre illa conference or mazé speech diyóre, illa forum ókkolor mazé, university ókkolor mazé illa zai zaiyóre añárare invite goille, añárar mamila ókkolore highlight gorí de, ere bútore uggwá insán onorar bái. Insán hoó de ibare hono beggúne support gore de ere nai, ar support gora faille opposition gola bana fore. Hámaha opposition táke. Hár uggwá báiye hono añáre support goribo buli añí hoi no faijjum. Ar zonoré yó hár uggwá báiye support goribo buli hoi no faribo. Koumor bútore insán hoó de ibar bútore hámaha opposition táke, opposite táke. Opposite no tákile ruling government e keéngori sóiyi ham goribo? Opposition e abas dile ruling government ók, illa ruling gore de apposi ókkol ók, ítara hono ekkán mistake goitte bafe. To yíanolla buli illa aijja no, añárar agor zobanar ziba añárar sáhabaye keram ókkol, agor zobanar nobi ókkol, poigambor ókkol, illa sáhabaye keram ókkol, tobe tabi ókkol, zara guzori giyói, tarár thaimor mazé illa munafik ókkol accíl, illa opposition ókkol accíl, illa añárar Allar nobi, piyara nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zobanat ó iín accíl. Toi silsila iín iín toi aiccé, cámne yó tákibo, añára hono hono uggwá báiye inore unity gorí no faijjum. Unity ói no aibo. Mogor unity ói no aile yó, unity gorí no faille yó, añára koumor uore luksán óde ham ókkol no goijjum. Koumor uore bad attention aiyér illa hotá ókkol no hoiyum. Koumor uore illa naforoti óde hotá ókkol no hoiyum, illa naforoti óde illa comment ókkol no lekiyum. Koumor uore naforoti óiyeri continue illa genocide zai táke de illa ham ókkol no goijjum. Te añára to durbol, duniyar mazé durbolor bútore Rohingyar illa durbol asé illa koum ar honikka no tákibo. Kiyólla tuáñra zara fori faro, buzí faro, tará yó hoi faro, UN e barbar hoó de Rohingya hoó de ibá uggwá duniyar mazé Rohingyar illa zulumot asé re, Rohingyar illa zulum gore de illa koum duniyar mazé nai buli UN e nize baze hoó de ere bútore, hoiyé de ere bútore, hoó de ere bútore. Ta añára oinno koum loiyeri, añára loiyeri, ki hoó de, uggwá gorí no faijjum, uggwá gorí no faijjum. Oinno koumor bútore zodi tará ettefak no óile yó, tará tarár koumolla buli ze ze platform asé, yían loiyeri tará kucíc gorí zadde, nizor tarár koumore tará basai faribálla, tarár koumor right olla fully, tarár hók fully tarár átot tákibálla tará kucíc gore. Te añára uggwá Rohingya koumore ze zagar mazé añárare aijja tinnúa boro boro operation gorí di, illa target loi di, illa añárare zulumor mazé cíkar goráiye de, zulumor mazé añára muhajirin and ansar boni de ere bútore, to oinno koumor bútore nai niki illa hosúri gore asé, oinno koum loi añárar loi forok. Oinno koum ókkolottu théngor tole meçi asé, añárattu théngor tole meçi tái baade nai fan ói giyói. Kiyólla zalem military ókkol óite, junta óite cúru gorí, zara musolmanore dei no fare de, Bormar bútore koum ókkol asé, tará miliyeri añárare dinottú dine añára así de uggwá majority koum accílam, añárare ehón minority mazé foóñsaiyeri, añárare duniyattú fúrai felaibálla saádde illa hodún, añárar Bormar zalem government óite aró oinno oinno illa taransa koumor bútore tákibo, añárare no saádde, añárare decór bútore táki dito no saádde illa koum ókkol tákibo. Te yíanolla buli añárattu hár thaim mazé hár ekkán human right hoó de, UDHR hoó de, Universal Declaration for Human Rights hoó de, ba hár uggwá government e yó, dece yó, state e yó fully hono gorí di no fare, aní no fare. Kiyólla opposition zehón politician táke decór bútore, illa organization zehón táke, ekká gorí mistake óile yíanore muúntu aníri, Government ibare attack gore, government ibare enzam de. Yá yó illa Afuesir mazé yó, añára Ruáingar Afuesir mazé yó, illa oinno oinno Afuesir mazé yó zará báiyain ókkol ham gore, illa front line or mazé asé, taráttu illa mistake óile public ókkole tarare attack gore, illa bad comment ókkol gore, bad attention ókkol aniri mentality facing gora. Toi añára zará báiyain ókkol koumolla representative loi hoi ham gorir, illa individual ók, Afuesi loi ók, añárattu yó illa búl ókkol agor zomanar mazé añára Ruáingar murubbi ókkol illa búl goronor zoriya, illa future ore aibore añára generation ókkolla no báfonor zoriya, báfi iri ham no goronor zoriya, taráttu ziyán gora foitto yían no goronor zoriya, aijja añára óite aibore generation facing gori za foribo, zehetu aijja fonto zodi añára zodi illa zará koumor zimmadari loiyóre nizere nize ók, illa Afuesi banaiyóre ham goille gorók, baade diplomatically goille gorók, leadership dile dók, mogor añárattu hár time mazé koumor uore illa ki hoódde honó ekkán bad attention aiyé de, bad record de illa ham añárattu social media duniyar nozoror sámne no gora foribo. Ziyánor zoriya añárar koum zulumor mazé cíkar óibo, koumor humanity loss ói zaiboi, oinno oinno koumottú ze ekkán humanity sympathy añárar uore accíl, yían loss ói zaiboi, yían ekdom furai zaiboi, illa ham no gora foribo. Ziyánor zoriya añárattu lombor óile añár nosiyot ér bútore aññí yó crime ottu basi táa foribo, criminal ottu basi táa foribo. Ze añára ze decót así, e decór kanun mozin sola foribo. E decór public e zeilla tará sá, illa decór public e, tarár public e hoilla gorí sole, illa gorí añárattu soli faribálla kucíc gora foribo. Zehetu tarár public e ziyánore like no gore, yían añárattu no gora foribo. Toi añára sympathy faiyum, añáralla sympathy boni aibó. Zeilla ehón añárar Malaysiar mazé dintu dine illa bout dilla murder case ókkol uçí aiyér, nizor koumor bútore illa crime ókkol goródde uçí aiyér, illa hóraf kam ókkol goródde iín uçí aiyér. Iínor zoriya public or mindset bodoli zaiboi, sympathy lume furai zaiboi. Toi sympathy zodi, humanity zodi insánor dilor mazé no táke óile manúic íba ki ói zaibo time mazé? Manúic íba zalla buli sympathy bana foitto, zallar sympathy gora foitto, talla ki boni aibó? Zouraf boni aibó. Zouraf boni zaiboi, talla naforotir bútore ekzon boni ai zaiboi. Yíanolla buli añára zará añáralla buli ham gore, taráre yó ham goitté do. Ar tarár bútore honó ekkán mistake óile, añárar Ruáingga ze uggúa language asé, ehón aññí ze language loi hotá hoir, hotár ibá loi iri zar ze capacity asé, zar ze platform asé, platform yíanor mazé buzáibálla kucíc goró. Zehetu publicly iri duniyar nozoror mazé tuli iri nizor koumor weak ore, norom hálotore, illa añárar, illa hodin bad word ókkolore, añára bad attention ókkolore, illa public or sámne aniri donnán, añárar koumor uore sympathy, humanity añára nize baze loss goron, añára nize baze, mani nizor théngor mazé nize kuroil marer fán ór. Te yíanolla buli aññí óite, añárar public óite zedún activist ókkol asó, leadership dodde báiyain ókkol asó, zará political or mazé ham goródde asó, tarár óite onéke aiyé honóggua báiyaine meérbani gorí nizor koumore tuáñra zodi sóiyi rastar mazé tuli di no faillé yó, golti rastar mazé onora no tuliba buli acá gorír. Nize modot gorí no faillé yó, nizor modot zoriya, nizor advocacy zoriya, nize nize koumor zodi honókkán opportunity no fadde tákile yó, arekkán bad opportunity añárar koumore aiyé fuan illa no goríba buli aññí aros gorír, acá gorír. Kiyólla aijja hotá yián hoóidde tákile, social media mazé ehón, yián óile ehón technology, digital duniyai boni giyói. Digital or mazé hone honnár mazé boiyóre ki gorédde, ki no gorédde, iín añárar hín añára nize baze duniyar sámne ere, duniyar nozor mazé tuli dir, duniyar sámne aní dir. Yiánor zoriya, nizor attitude zoriya, nizor zubanor zoriya, nizor ahlakor zoriya, nizor hasolotor zoriya, nizore nize ze ekkán añárattu more opportunity faibálla asé de platform yián, Añárálla bad opportunity aiyér de yían dahá zar. Bad attention aiyér de yían dahá zar. Toi yíanolla bóli aziya e din ibá loiyóre añára zedún Rohingya ókkol around the world or mazé asó, beggúnoré aññí Zaforor torfóttun, aññí eggúa onorá Rohingya báiyor torfóttun aros uán gorír, ziyánor zoriya añára Rohingya nam fusi zagói fán, Rohingyare ze eggúa sympathy duniyar mazé asé, sympathy yían loss ói no zagói fán, éilla Rohingyar uore naforoti foida no fán, ham iín no goríba bóli aññí acá gorír, aros gorír. Baki óilam de añára uggúa óilde genocide survivor manúic, añára óilam de education or mazé Rohingya majority, añárar bútore education nai de, er bútore hísabe añárattu éilla leadership, public óite, politician óite, taráttu yó public or befare ham goitté báfiri ham gora foribó. Kiyólla public e ziyán ítara sar, yían añárattu gorí diya foribó, yíanor mazé añárattu attention di hotá hoó foribó duniyar sámne. Yíanor uore añárattu promote gorí di, Rohingyar safety and security loi di, dignity faiyí di, decór mazé wafes zai fare de peacefully di, éilla ham ókkol añárattu gora foribó. Ar peacefully hoódde right honódin no fa, zehetu duniyar kanun, duniyar Patamma Kabbasai óite cúru gorí Dutiya Kabbasai aijja forzonto honó uggúa minority e peacefully ham gorí di, éilla right hoódde yían no fa, hámaha duwá pat táka foribó. Éilla añárar Islamor dórmot asé, duniyabir kanunot asé. Tuñí zodi añáre maredde ói tákile, nákot, añáre aññí defend goríbolla añáttu right asé. Toi yá yó añárar aijja eto dóilla plan gorí di, eto dóilla mani namor uore añáráre zulum gorí aiyér de zalem gormane, añárattu ki gora foribó? Añára ki lagai di di mar háit tákiyum? Naki añárar aibóre generation uddá duniyar mazé no táka foribó? Naki añárar generation aibóre ítarare yó añára honó ekkán bála position or mazé añára rakí faijjum otóba foóñsai faijjum, otóba tarár sámne aní di faijjum? Naki yían uore añárattu ham goillé bála óibo, yían onorá buzó. Kiyólla hodin hotá social media r mazé openly direct hoói no fare, ar hodin hotá mani rakí di hoó fare. Mogor insán óile icárator bútore buzí fara foribó. Íte ki, añár bái ibá ki hoitó sadde, ibár plan ki, ibár ki hoódde vision and mission ki, buzí fara foribó. Aziya añára zodi añárar koumor mamela ókkolore, hórafi ókkolore duniyar nozoror sámne aní dir óile, añára nize follower bonibálla, nize right faibálla, nize nizere bála hoibálla, duniyaye añáre collaborate gorí di, añár fúañti ham goríbálla hoói di, nizor koumore zodi añára kuril mari dói tákile fot tole, honódin aññí muúntu zai no faijjum, tuñí yó zai no faribá, koumor future yó bodoli no faribá. Yíanolla bóli añár torfóttu onoráre aziya din 25 August 2024 din de ibár añár torfóttu message onoráre uán dir, añára zodi golti rastat tákile meherbani gorí sóiyi rastar mazé aibálla kucíc goró. Ar zará hóraf ham gorér, hóraf hamottú bála hamor mazé aiyógoi, hár uggúa báine kucíc goró, hálali geza, hálali rizik hamaibálla, hálali rizik nizor foribaroré hábaibálla, nize yó háibálla, nizor foribaroré yó hálali rizikor mazé zinta rakí di, akéri hoiyat forzonto, moot fán forzonto hálali rizikor mazé táki di, hálali amodini loi di, zinta tákibálla, akéri hoiyat forzonto basi tákibálla kucíc goró. Zehetu añárar bái enne bout dilla, illa crime ókkol gorédde dahá zar, mogor añár language or mazé aññí hoóir, mogor yíanot onoráttu buzí fara foribó de, yían oinno uggúa koumoré onorá sharing no goríba. Añárar language no buzóre maincóre onorá iínoré translate gorí no diba, kiyólla añáttu ziyán feeling gorér, aññí ziyán bafir, añár demakor mazé ziyán mentality aññí facing gorír, yían onorá loi sharing gorídde. Aññí saitam lá English ot hoi faittám, aññí oinno oinno language or mazé hoi faittám. No hoidde kiyólla, añár koumor hosúri oinno koume hoi no farók, no zanók, no dehók. Añár koume zodi hórafi goille, añár koumore aññí zeddúr fari eddúr buzáibálla kucíc goijjúm, advice dibálla kucíc goijjúm. Ar añáttu asé de éilla capacity ókkol aññí sóiyi rasta dahái dibálla kucíc goijjúm. Kiyólla ehón duniyaye añárar mamalar mazé, ziyánor mazé añáráre ehón zulúm gorér Arkanor zobinor mazé, yíanor mazé Kabba Kula Amatu zibá Mister Bolkatur be nize baze Arakan Army re óite military re junta crime against humanity loi iri target court gori hotá hoór. Yían ammá zodi añára zodi aró oinno oinno issue re añára promote goille tarár mindset ore añára bodoli fán óibo. Duniyar mindset ore bodoli diyé, añárar uore zedur attention diya foribo, añárar uore mamala yían uore zedur pressure diya foribo, zedur action plan za foribo, eddur plan e man no zaibo, eddur attention no faibo. Te yíanolla buli añára uggwá genocide survivor koum hísabe añárar koumottú zehón elóm nai, yían duniyaiye hoi fare, duniyaiye zane, duniyaiye buze, añárayo hoi fari. Tai buli añárar Rohingya koum noromor halot buli, uneducated buli, aziya añárar koumore hóraf, nizere nize hóraf banai di, nize promote óibolla saile honodin promote ói no faijjum, nize kamiyabi rasta zaite saile honodin kamiyabi rasta no zaibolla. Kiyólla nizor somazore, nizor farar maze nize age usong gori di, nizor farar somazore change goribolla kucíc goro, nizor family re nize change goribolla kucíc goro. Jihad mani ute bukon lorai goron ute yían no. Jihad mani nizorore nize sóhi rastar maze tikai rakon, yían ekkán jihad. Nize ekkán bála rastat tákon, nize ekkán bura hamottú basi tákon, nize ekkán golti rastar maze, golti rastattú basi tákibolla kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor family re bála rastar maze, bála amolor maze, bála, ki hoóde, bála ekkán position ot rakón kucíc goron, yían ekkán jihad. Nizor society re handle gori bála rastar maze society re develop goron, yíano ekkán jihad. Toi nizor fuainnore, nizor asepase, nizor koumore elóm ar bála ekkán siyasiti foida gori don, demakor maze bála uggwá elómdar banai don, bála uggwá position ma tuli don, bála ekkán hamor maze ani ri tiya goron, bála ekkán hamor maze táki ri nizor ahlakore banon, nizor somazor ahlakore banon, nizor koumor ahlakore change goron, bála banon, yían ekkán jihad. Toi yíanolla buli hoódde, nizor bútore jihad uggwá mikká bafi di, ar hodinore nizore nize jihad no gori ri, nizor dilore nize, nizor asire rasta, hóraf rastattú nize bála rastat aibolla kucíc no gori ri, añára zodi ar zonore bála goitte saile honodin bála boni no faijjum. Age nize bála ó, bade nizor family re bála goro, bade nizor faraijjare bála goro, nizor society re bála goro, nizor peiwan jangore bála goro. Tin step step ekkán ekkán gori auru. Toi yíanolla buli añára zeddúr no zani eddúr loi zodi añára zodi social media oinno oinno koumor life or maze goli di, illa Malaysia maze bicéc dahá zadde oinno oinno koume life gorde, añára koume goli di, ze zeddúr no zane eddúr loi hotá hoi bade añárar mamala ín ore tara video reading, video banai bade tara decor public or group group or maze viral gore. Toi tuñí no zano de yían hoór, toi oinno oinno hodún innocent hodún public ore mindset ore tuáñra change gori dor. Toi yíanolla buli video lamba ói zargói hísabe hotá beci hoi no farir. Toi meherbani gori añára ek lombor óile añára ze decot así e decor kanun mano, ar e decor culture buzo, e decor society r uzu so, e decor public hoilla gori soler yían so, añí nize badcá bonibálla, añí nize fucáwala bonibálla, majority Rohingya ye affect óiye de, tarár uore hodún mica hodún elzam loiyé de aiyé de, tará mentality facing goríbolla, illa tarár uore problem hodún establish ói aibólla, illa ham no goille, no goríba buli añí aroz gorar. Kiyólla añárar koume beci ehón golti rastar mazé asé, añí nam dóri no hoir. Ehón golti rasta beci asé, golti rastattú meherbani tuáñra sói rastar mazé uçí aiyó. Ar añí nize promote óibolla buli, ar hodún añár koumore añí hórafi enzamot tulí dir, hórafi rastar mazé tulí dir, hórafi rastar mazé anir, iín hono insaniyoto ham no, iín nize óite nizor family ye facing goríbar din. Aijja moot hodiba hono guarantee nai. Cóñço, boro, murubbi, har hono guarantee nai. Anytime añára wafes zaiyum boi. Zeilla ekela aiccé, illa ekela zaguru, zeilla lenda aiccé, illa lenda zaguru. Toi yiánore báfi di, zará crime ham ókkol gorór, criminal or mazé involve ókkol gorór, zará koumore pustar banai di, tuñí nizere nize survive goitto sór, tuñí nize bála solto sór, iínore meherbani gorí bon goró, iínottú onora firi aiyó. Toi acá gorí añárar maa boinain óite, añárar fuzzíain óite, aijja edún duniyaittú murder gorí furai félaiye, aijja kún añárar Rohingyar ehón kún soledde? Dinottú dine añárar uore mamela boro ói aidde asé, monthly añára facing goridde asé, homi aidde nái. Toi yíanor uore añárattú ehón oinno koum zodi ettefak no táleyo, añárar koumor uore ettefak, ettehad beci foroz óiye, kiyólla añárar tengtoltú meçi already giyé goi. Majority zehón meçi sára boni giyé goi, majority zehón badumma boni giyé goi, majority zehón añcco badumma ói giyé goi. Te añárar hotár uore duniyaiye eddur no loibo, eddur añárar uore focus no gorer. Oinno oinno tairan sa zara lana kaindóijje taráre oinno oinno dece direct fully bigi support goittó asé. Aijja support yián ar añáráre yó goittó. Zodi añára loi zaitam, añára zodi rasta, sóiyi rasta zodi tákitam. Aijja añára sóiyi rasta no tákon zoriya Mogor zimma tamoire añáráttu ham yián goríbolla. Mogor añára unity óiri, añáráttu ziyán añára koumoré basaibólla, koumor hefazotilla, koumor safety securitylla añáráttu ziyán gorí diya forer, yián añára gorí di no farir, aní tuli di no farir, tuli aní no farir, eilla establish gorí no farir. Kiyólla añára durbol. Añárar bútore zeilla maar feçottú fua uggúa beccór mazé bafe uggúa daki ané daimma, baade dadi uggúa dake, nani uggúa dake, kiyólla zor fua susalame bacca hálas óibolla. Te dóroní zehón beci ói zagói, diya gul fori zagói, noóile maa mori zagói, noóile fua mori zagói, noóile maa fua duniyá fori zagói. Yá zeto oinno oinno koumottú leader beci óile koum develop ó. Añárar koumottú zeto leader beci ói aiyér, eto koum dintú dine furai zargói, eto koumor uore boro boro aró musibot ókkol aiyér. Ítalla hoóide bái ain, tuáñra Allaye beggúnore demak diyé, Allaye beggúnore ahol diyé, beggúne bát hoódde, beggúne cúndor sinor, fucá sinor, beggúne gór bari goríbolla, mumkin develop óibolla, nizore nize báfodde éilla uggúa, hár uggúa Ruáingga koum bái ain. Yiáno onora báfo, onora añáráttu ehón ki foroz, ki wajib, añáráttu ehón ki gorá foribó, añára ki gorír, duniyaiye ki hoór añáráre loi di, añára ki hoóir. Toi meherbani añár message eddúr, toi faille onora añár hotáganore hár uggúa báine fúni di, añáráttu ki gorá foribó yián onora comment di aiba, añáráttu ehón ki foroz ar ki wajib, yiáno onora hoi aiba. Ar faille hár uggúa Ruáingga bái ainor cámmottú ei video uwá foóñse engori onora diba. Zehetu añáráttu aijja zulumor mazé cíkar goittó táito mone hoór. Ar nizor koumor zará awareness ókkol, witness ókkol onora nizor koumor bútore, nizor koumor bútore ódde hínore meherbani onora hiding goríbolla báfo, nizor koumore, nizor áttu zeddúr capacity asé, eddúr loiyóre golti rastattú basaibálla kucíc goró, advice do, briefing goró. Onora añárar zuban loi, ehón bout dile social media loi use gorí faredde asé, somaz loi eri gorí faredde asé, organize gorí eri, ze ziyót táki yíanot, taráre daki eri, taráre nosiyot gorí faro. Éilla ar zará éilla hóraf kam gorédde ói tákile, crime or mazé involve gorédde, corruption or mazé involve gorédde ói tákile, éilla fraud ókkol ham ókkol gorédde ói tákile, éilla koumore dúkabazi dedde éilla manúic tákile, éilla dui lombor ID ókkol banai banai UNHCR or, éilla Ruáinggare dedde éilla manúic ókkol tákile, éilla human trafficker or mazé involve goijjé asé tákile, onora ze ze zagat asó, e zagar government loi eri, sassume gorí eri, onora manúic ínore kanunor sámme aiyé yu goríbolla, taráre punishment faban kucíc yián goríba buli acá gorá zar. Meherbani tuáñra zodi ya goró, dilla gorát tákile, añárálla dinottú dine dec ziíne matire iíne no matibo. Attura mura Ruáingga oinno oinno decór mazé netengkuain dedde iínore no dibo. Kiyólla añárar attitude hóraf ói zargói, añárar emotional loi eri, añárar ham loi, añárar ahalak loi, añárare añára nize baze, añárar théngor tole añára foril mari, kuril marir. Meherbani gorí duniya yián temporary olfo dinolla aiccí de, e olfo din yiánor mazé aññí nize ezzon develop óibolla, aññí ezzone cúndor gorí solibólla hoói di, ar majority báine duk faibólla yián no goríba buli acá gorá zar. Ar hodún majority Ruáingga báinor uore hodún enzam aiyé de éilla ham ókkol onora no goríba buli aññí aroz gorír. Toi ó báiyain, añár hotá lamba ói giyé, video bad do mane adá gonthá ói giyé goi. Kiyólla hotá baiththá hoilé buzái no faijjón de, ítalla to onorare lamba gorí buzailam. Toi stop Rohingya genocide, save Rohingya, end of Rohingya genocide. We want justice. We want to go back our country with dignity and citizen right as the one indigenous ethnic Miyo Arakan, Arakan State, we are one indigenous ethnic. Toi ei abassan onoráre lasor mazé dilam. Te acá gorí onorá buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí hotá hoiyíre ere bútore zodi honó ekkán golti ói tákile, beckom ói tákile añáre kuáñle goríba. Kiyólla añí aijja sompurno boni no fari, Moloiye hoó añí manúic yó sompurno no. Toi insán hoó de hámaká golti táke, golti ó. Te añár hotár zoriya zodi onorár dilor mazé honó ekkán duk aiyé de tákile, honókiya miscommunication, misunderstanding tákile, añáre kuáñle goríba. Te añár hotá óilde eddúr báiyain, añár nam Zafar Ahmad Abdul Goni. I am a Rohingya. I proud as a Rohingya. Añí uggwá Rohingya, añí proud gorí, kiyólla añí uggwá Rohingya mar feçot óiyi, añár ma Rohingya, añár abba dada dada uccí beggún Rohingya. I continue, I life in the world a Rohingya. Añí duniyar mazé until I die, I want to go back our other long time journey destination for as a Rohingya, as a human. Toi yián añár torfóttu añí akéri háyat forzonto añí Rohingya hísabe basi táikto sair. Rohingyar life loiyóre, Rohingya nam yián loiyóre, Allaye añáre duniya yiánottú sóiyi ahlak loiyóre, uggwá mumin bonda hísabe añí óite onorá óite, beggúne mumin bonda bondi boniyóre, mumin maiyafua morto boniyóre, Allaye añára beggúnore e akéri zobanar akéri háyat forzonto Allaye añáráre e duniya yiánottú bidai loi zouk. Summa assalamu alaikum, summa amin.